Koj niam thiab ua tsi ne no? Koj niam, koj npaj laib no ces npaj ib mus koj niam los, ntev ntev lawm tsis tau mus saib lawm ces mus saib lawm. Txiv, ces kuv los mam los ntsaig ntxiv os. Txiv, wb npaj tau ces los wb pais. Koj niam, koj npaj laib ces wb mus pais, wb npaj laib khoom txhij os. Wb pais mas. Wb mus txog pem tas lawm los? Koj niam, wb mus txog pem niam lawm na. Es ntev ntev no wb tsis tau tuaj saib lawm thiab wb twb sib yuav ntev ntev no lawm. Wb mus txog pem yog tias muaj tej phooj tej ywg, koj tej phooj ywg na, lawv ho hais li cas rau koj los koj txhob ntseeg lawv hais na. Es koj niam nkawd hais li cas los koj yuav li ntawd thiab kuv hais li cas koj yuav li ntawd xwb os. Ua li mas kuv tej phooj ywg hais los kuv yeej tsis ntseeg os. Kuv twb yuav koj ces kuv mloog koj hais thiab niam hais xwb. Ces ua li ntawd na, wb mus yom. Niam, nej nyob hauv tsev xwb los? Tuaj los me ntxhais, neb tuaj los? Tuaj kawg. Koj tsev? Nyob tsis caiv. Caiv. Niam tub tsho no cas ntuag tas li ntshe muab koob los ntxiv tso. Niam, tau peb hnub no nej ua dab tsi xwb na? Peb ua me naiv peb los peb yam tsis nyob thiab xwb os, tsis tau ua dab tsi thiab. Zoo kawg mas yog nyob xwb. Tsis tuaj twb tos tos thiab nco koj. Me naiv, ces koj mus yuav vauv koj mus ntev tag sim neej li koj yeej tsis tuaj xyuas kuv li, tsis nco kuv li los? Niam, twb muaj hauj lwm ntau ntau tsis tau tuaj xyuas xwb os. Me naiv, vauv mus dab tsi na? Tsis pom vauv, ntshe tau pom vauv pem tim teb mus xauj teb os. Niam, vauv ntshe nyob tod xwb pob, kuv mam li mus hais. Ua li na. Koj txiv, koj pheej ua dab tsi npaum no na? Koj niam, twb yog kuv los zaum no xwb, twb tsis ua dab tsi. Es pais hauv tsev ne, ces kom koj pais saib teb no. Hais ntawd, mus los mus mas, kuv mam li mus saib mas. Me Maiv, tuaj saib niam taub hau seb cas khaus tag npaum li, puas muaj ntshov? Niam, twb tsis muaj dab tsi thiab, kuj muaj plhawv ntshe khaus plhawv xwb os. Khaus tag zog saib seb puas muaj dab tsi. Na, yog tsis muaj dab tsi ces muab li li tsuag tsuag kom thoob plaws taub hau seb cas khaus tag npaum na. Me Naiv, koj pais yuav txiv es lawv tuaj nrhiav cov ntxhais zoo nkauj tawm ua neem thiab. Niam, li ntawd mas ntxias lawv puas lawv mus neem thiab no. Mas ntias coj mas nplam lawv ces hais tsis pais tas na. Me Naiv, koj tsis paub tias mas ntias twb mus yuav Hmoob Mes Kas na, tshuav tsis ntev xwb ces tau mus lawm ho. Koj muab maj yuav txiv. Yog niam, kav liam mas, tej no twb yuav txiv tas, niam ua tau cas na. Cov ntxhais zoo nkauj luaj ne. Zoo. Nyob zoo niam tais. Nyob zoo, tuaj me tub. Koj mus dab tsi a? Ub, niam tais kuv, koj mus nrhiav seb puas muaj neeg ej kam ua neem rau kuv na ha. Es koj tuaj mus nrhiav cas ntxhais zoo nkauj coj mus ua neem ntag. Tsis yog kawg mas niam tais. Ub, tus muam nkauj tau muaj txiv na. Me tub, kuv tus me ntxhais no mas yeej tsis tau muaj ib tug txiv li os. Ub los, zoo nkauj kawg li os, koj puas kam rau kuv coj mus ua neem na? Kuv kam kawg na. No me tub, no muab rooj no zaum mas mam li sib tham. Mam li tham, sawv ntsug xwb ces muab mob ceg os. Ub, niam tais, koj tus ntxhais zoo nkauj npaum no mas koj kam rau kuv coj mus ua neem na. Koj paub tias kuv lub hnab no mas nyiaj li nyiaj xwb hos. Tej koob thaij li TikTok nyob tag nrho, lawv xa tim Meskas teb los xwb hos niam tais hos. Puas yog na? Kam kawg na. Es koj muaj nyiaj tag npaum koj ntag. Ub, kuv ces lub hnab su su ces nyiaj thiab koob thaij xwb hos. Yog koj kam koj tus ntxhais rau kuv coj mus ua neem mas ib ntus xwb mas, ub, tsis txom nyem li tais. Tau kawg. Yog li ntawd koj puas kam koj tus ntxhais rau kuv coj mus ua si ib pliag os? Kam kawg na. Los, ces kuv coj nws mus ua si ib pliag na. Ua li os. Tab sis, tab sis tab sis li cas? Thov tsis mus, hmoov zoo txog, yus hmoov txog ntag tej ntu no na, tsuav tab sis tab sis li cas? Tsis yog kuv li cas na, kav tsij nrog tus me tub no mus, tus tub hluas no mus ua si thiaj li tau nyiaj no mas, tsis yog kuv li cas. Pab, pab, kav tsij pais tsuag tsuag, kav tsij nrog tus me tub hluas mus tsuag tsis txhob es li cas pab, kav tsij pais. Mus tsuag tsuag ib ntsis neb los na. Ua coj nws mus ua si ib pliag mam los na. Ua li mas me tub, tsuag los thiab na. Koj mus ntev tsam tsaus ntuj thiab os. Mus tsuag los na niam. Ub, tus muam, nej tej tes no dawb tshaj yom, tej ncej puab no dawb paug xwb yom. Puas yog li ntawd mas? Tsis, ub, tus muam, tej ncej puab dawb tag npaum no, puas kam muab koj txoj kev hlub rau kuv ib zaug na yom? Ho yog koj twb hais tias koj tuaj coj kuv mus ua neem, koj tseem hais ko rau kuv thiab na. Ub, tus muam na, ua ntej yuav mus ua neem mas yuav tsum sim ib zaug ua ntej seb puas xauv lawm tso ho, thiaj mus ua tau kuv cov neem ho. Ub, yog li ko ces leej twg, yog koj mus coj leej twg mus ua neem ces koj tsis ua no rau nws tas es. Ub, koj twb tug tug kuv sim xwb ho, lwm tus kuv yeej tsis tau sim li ho, tus muam ho. Tus muam cia kam kiag xwb. Twb yuav tsaus ntuj ces wb mus tsev na yom. Li ntawd los? Ntawd na. Twb tsaus ntuj ces wb mus mas yom. Ub, no kuv tuaj mus dab tsi ne? Kuv tuaj mus tso quav. Ub, tuaj tuaj tuaj, koj mus dab tsi na? Kuv mus plob sab xwb. Mus plob sab xwb? Ub, tsis tau mus plob sab li os, tig thoob mus tso no xwb. Mus nrad xwb. Kuv twb tsis xauv lawm. Ub, tsis hluas nkauj xauv mas. Lawv tsis muab kuv saib zog. Saib mas tsis xauv mas. Ntsej muag koj saib ntev. Haib tiag tiag yom. Maj dhau tsis qab saib, tsis qab saib, tsis pom khav li os. Koj tseem xauv sav yom. Ub, txhob tsis ntau ntau. Ua cas na, mob mob? Koj tsuj kuv ko taw os. Koj ko taw? Koj tsis tsuj ne. Koj twb tshem ne. Kuv maj mus plob sab. Kuv maj plob sab thaum. Koj mus ntej, kuv mus plob sab. Plob sab thiab. Ua cas tej tug hluas nkauj no twb zoo nkauj kawg thiab na, cas puas loj luaj ne. Tos tej laus piv txoj lus hais tias neeg zoo nkauj mas puas loj, khoom los nchav. Ntshe yog muaj tseeb thiab, puas loj tshaj hluas nkauj. Pauv tes maj. Kuv tus txiv los tiag na. Tiag na. Tsuag tsuag, kuv muab txiv tiag mas, tsuag tsuag tsam kuv tus txiv paub. Ub, koj niam, koj mus dab tsi los cas koj khiav twb twg teb li yuav li koj na? Ub, koj txiv, twb kuv mus de qhov tshuaj rau niam, mus txog nrad muaj ib tug ntseeb nyob nrad, nws muab kuv caum plev kuv tuaj khiav los xwb. Ub, yog ntawd mas. Ub, ntawd ces mus mas. Cas yuav twb yog neeg muaj txiv cas niam hais li ntawd tseem ua li yam niam hais no. Yog txhob los paub ntshe yus noj tu lus. Kav liam mas, nws twb tias kom ua li niam hais, niam hais cas ces ua li ntawd. Koj tuaj los? Koj ntxawm, hnub no kuv rov qab mus tsev, koj puas tau kuv ib pliag pw tim koj mas? Niam, niam, tuaj ntawm no kuv hais koj. Es tus nus no nws yuav mus tsev, kuv txaj nws mus ib pliag tim kuv mam los. Yog, yog ntawd ces pais yuav tsuag los lauj. Ua li mas, ces wb mus. Cas ntxawm mus ntev ua, ua los nkaus na tsam no na. Niam, tsis pom ntxawm, ntxawm ho mus dab tsi na? Ntxawm xa Hmoob pais a. Ha, koj tias ntxawm xa Hmoob mus los? Ub, yog koj xav li vauv. Niam, koj hais ntawd ntxawm xa Hmoob mus xa leej twg mus na? Nyaj tsis yog xa pos, nws tias nws pais ib pliag tod no xwb. Ub ntxawm, xwm kuv coj koj nrog kuv mus los koj twb muaj txiv lawm ces ntshe kuv coj tsis tau koj mus kuv tus neeg ej lawm. Wb rov qab mus puag nram nws nab ib zaug yom. Tsis mus, tsam kuv tus txiv tuaj pom kuv tus txiv cem. Koj tus txiv twb tsis nyob lawm na, tshuav koj xwb na. Txhob tsis ntshai li os. Ua li ntawd los tau mas. Ub, puas tas niam tais ntawd hais ntawd ntshe nrog nraug lub tod hnub no mus teb tab tom kuv ib leeg mus xwb. Koj niam, neb ua dab tsi neb los? Tseem khiav! Koj niam, neb tseem khiav! Koj niam, neb ua dab tsi los? Koj tus Hmoob koj yog leej twg? Koj tseem khiav, khiav ces tuaj hauv tsev no. Koj tseem khiav na, ntxawm, cas neb ob tug no ua saib tsis taus kuv puas yog? Koj txiv, es koj twb hais tias niam hais cas ces kom kuv ua ntawd, niam tias kom kuv nrog nws ces kuv tsis nrog nws xwb mas. Tej no yog niam kom koj ua puas yog? Niam, neb ob tug no na, neb rau tswv rau kuv na puas yog? Tsis zoo siab neb ob tug no kiag. Koj tseem tsis zoo siab rau kuv. Koj twb tias niam hais cas kuv mloog niam hais na, yog tias koj twb pom tas kuv nrog nws mus nram nroog kuv tsis yuav koj, tsis zoo siab koj na. Ua, koj tseem nrog nws mus nram nroog thiab puas yog? Yog koj twb pom tas ces kuv tsis zoo siab koj, kuv nrog nws mus nram nroog kuv mus ua em nws na. Ua, koj niam, yog li ntawd ces Kav liam mas, koj txhob nrog nws mus nram nroog koj. Rov qab nrog kuv mus xwb yom, es kuv mam li tsis txhob qhia lawv na. Li ntawd mas koj txhob qhia lawv ces kuv txhob nrog nws mus. Li ntawd mas, koj kav tsij mus na, koj tsis tuaj zoo ntxiv na. Mus niam, mus tsev. Yuav tuaj tiag, zoo qhov. Nws tus txiv na, tuag kab tuag hlau xwb, nws twb tsis tuag, thaum ntawd mas nws tuag kiag, tsis muaj ko taw tsev li. Ub, ntshai tshaj. Nws tus txiv tseem tshee haj thiab mas yus mas tuag nram qhov laj kab ntawd li. Mus xwb yus.